Пирӗн Раҫҫей хӑйне хӑй апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме тӗллев лартни хресчене ура ҫине тӑма май парӗ. Чӑваш Енте акӑ ҫемье фермисене, фермер хуҫалӑхӗсене аталантармашкӑн сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче кӑна ҫакӑн пек хуҫалӑхсем 10 ытла йӗркеленнӗ. Вӗсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх, сурӑх тата сысна ӗрчетеҫҫӗ. Мучикасси ял тӑрӑхӗнчи Андрей Мурайкин фермерпа эпир те ҫывӑхрах паллашрӑмӑр. Андрей Мурайкин ачаранпах ӗҫре. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл агроном пулса ӗҫленӗ, хуҫалӑх ертӳҫинче тимленӗ, предприниматель ӗҫне те кӳленсе пӑхнӑ. Пурӑна киле пахча ҫимӗҫ лаптӑкӗсене пысӑклатса фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑпа грант ҫӗнсе илсен Андрей пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Ун чухне паянхи вите вырӑнӗнче ҫурт кӑшкарӗпе тӑрри кӑна пулнине ӗненме те йывӑр. Грант 1 100 000 пачӗҫ. Ҫак 1 100 000 ҫумне хамӑрӑн укҫасене хушса ҫак ӗнесене илсе килтӗмӗр. Ӗнесем мар ӗнтӗ, неттелсем. 11 штук илтӗмӗр. Пӗтӗмпе пулч 1 305 000-лӗх. Вот илсе килсессӗнех карта турӑмӑр ӗнесем пӑхма. Картине тӑршшӗнпах, икӗ тытса кайса. Кайран унта пӗве пӗвелерӗмӗр шӑварма тесе. И сенохранилище турӑмӑр хыҫҫӑнах ҫакна. Сенохранилище туса лартнӑ хыҫҫӑн косилка пурччӗ ман, пресс илтӗм ҫӗнӗрен. Ҫӗнӗ преспа вара утӑ турӑмӑр. Утӑ где-то пӗр 100 тонна майлӑ, наверное, пулнӑччӗ уттине. Фермер ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Ӗҫе тытасси хуҫалӑхра ытларах Андрей ҫине тиенет. Ял хуҫалӑх академине пӗтернӗскер ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курнин пӗлтерӗшне лайӑх пӗлет вӑл. Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче тенӗ ватӑсем. Чи малтан выльӑх апатне ҫителӗклӗ янтӑламалла. Мурайкинсем 20 гектар ҫӗр ҫинче утӑ, ҫӗрулми ӳстереҫҫӗ. Кӑштах сутмалӑх та юлать-мӗн. Сӗтне халь тӑватпӑр. 130 литр. Ну, тепӗр 15-20 литрне пӑрусам валли хӑваратпӑр. Ага, ахаль сӗт ялта миҫе тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ? Ну, сӗт халь каять 20 тенкӗпе. Яштака та типтерлӗ арҫын хаваспах хуҫалӑхне кӑтартса ҫӳрерӗ. Ҫак ҫутӑ та таса пӑру вити хальлӗхе пысӑках мар-ха. Ҫакӑнпа кӑна лӑпланаймасть Андрей. Вӑл малашне ӗне выльӑх йышне ӳстересшӗн, пысӑк витесем тӑвасшӑн. Сӗт сумалли аппарат хальлӗхе шутра пӗрре ҫеҫ-ха. Укҫа кӑштах пуҫтарсан ӑна тата та илесшӗн. Ял хуҫалӑхне чунпа парӑннӑ ҫын шухӑшланине пурнӑҫа кӗртетех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.